Kalinutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta. Enod sa Gamos. Ang DCGB aktibong miyembro kan KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Ang oras po, alas 5:05. Alas 5 ring hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluwas sa aga sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Halin sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon po mga tugang, aldaw nin Webes. Ini po ang Bareta alas 5. Ako po ang sa indong tagapagbareta, Joshua Bino. Detalyes po kan mga bareta sa lado nasyonal. Padagos ang pagbaba kan mga kaso nin pertussis sa nasyon. Sigun sa Department of Health o DOH, nasa 50 kaso na sana ang nairerehistro kada simana poon kan Mayo kumpara sa 300 na kaso kada simana kan Abril. Mientras na nasa kabangang milyon ang pentavalent vaccine na nag-abot sa nasyon, ngunya na bulan asin nasa cold storage. Piga-asikaso pa ang paperworks bago ito sa mga government health centers sa manlain-lain na parte kan nasyon. Sinabi pa ni Health Secretary Teodoro Herbosa na nasa 150,000 na doses pa ng pentavalent vaccines ang piglaoman na mag-abot sa masunod na simana. Tiwala ang ahensya na padagos na mababa ang mga kaso ng pertussis dahil sa pinakusog na pagbabakuna. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Ginebra San Miguel, lamang ang may tapang sa One Ginebra Nation. Importanteng mag-agi mo na sa pag-aadal kan Food and Drug Administration o FDA an anuman na bagong diskubring bulong asin teknolohiya magin an mga bakuna. Ini ang sinabi ni Health Assistant Secretary Albert Domingo sa tahaw kan mga pagbutwa nin manlain-lain na helang na may bakuna sa Europe kontra kanser sa baga. Sinabi ni Domingo na ipigtalaan kan lay na mag-agi sa pag-aadal kan FDA ang mga bagong bulong o kaya teknolohiya. Ini para masiguro na epektibo ini asin salbadong gamiton kan tawo lalo na ang mga may kamatayan. In kaso masiguro na epektibo an asin kaligtasan sa kaini isasabay sa mga plano kan Department of Health sa pagsimbag sa mga patakot pang salud. Uminabot na po sa 60 mga pulis ang nalugadan dahil sa tensyon sa Kingdom of Jesus Christ o KOJC compound duman sa Davao City kasunod kan nagpapadagos na pagserbi kan warrant of arrest kontra sa puganteng si Apollo Kibuloy asin apat pang kapwa kay ni akusado. Sigun kay Police Regional Office o PRO 11 spokesperson Major Catherine De La Rey, ang mga ini ang presenteng nagpaparahay sa ospital. Nagkapira sa mga pulis payo, liog, lugad sa nose bridge, sa pandok, bitis, kamot asin may knee injury. Mientras na duwaman ang lugadan ng miyembro kan KOJC na binulong kan pulisya. Padagos man ang pangapudan kan pulisya sa mga taga-suporta ni Kibuloy naman tinuron ang pasi orden para maibitaran na wara nin makulugan. Katakod kini 29 na KOJC members ang pigreklamo kan pulisya. Nagkapira sa mga kasong isinangat kontra digdi, iyo an obstruction of justice, direct assault, resisting arrest, disobedience to agents of authority, as in BP 880 o Public Assembly Act. Ang mga ini ang nasa kustodiya kan Davao City Police
asin nakatalaan na isalang sa inquest proceedings. Mientras tanto, piglinaw kan Davao City Regional Trial Court Branch 15 na daininda pigkanselar ang warrant of arrest laban kay Kingdom of Jesus Christ Pastor Apollo Kibuloy asin iba pang mga akusado sa kasong human trafficking asin sexual abuse. Sigon sa korte, mantinido ang mga proseso manungod sa arrest order dahil ini susug sa kasuguan kan saro pang korte. Ang panibagong dokumento hali sa Davao Court na pirmado ni Judge Mario Duaves. Matatandaan, nagpalawas nin temporary protection order ang Davao Court dahil sa nagkukusog na tensyon sa pagultanan kan kapulisan asin mga miyembro kan Kingdom of Jesus Christ. Mientras tanto, sa dagdag pang bareta, nakipag-coordinar na si Davao City Representative Paulo o kaya Pulong Duterte sa Quad Committee na nagkukondukta ng investigasyon manungod sa war on drugs, extrajudicial killings as in Philippine Offshore Gaming Operation o POGO. Sigun kay Abang Lingkod Party List, Representative Jos, natawan mo na nin kopya ang mga miyembro kan Quad Committee asin tutukaron ini sa masunod na pagdangog. Sa nakaliis na tulong pagdangog kan Quad Committee, pigkonektar ang pangaran ni dating Pangulong Duterte sa administrasyon kini sa administrasyon kini sa operasyon kan illegal na droga. Paggadaan sa tulong Chinese drug lords na nakakulong sa Davao Prison and Penal Farm kan 2016. Nagbutwa man sa hearing ang koneksyon sa operasyon kan Philippine Offshore Gaming Operators nin mga pangaran o kaya personalidad na may koneksyon o harani kay dating Presidente Rodrigo Duterte. Nag-apelar ang Office of the Ombudsman sa House Appropriations Committee na madugangan ang sobra sa 5.8 billion pesos na budget ninda para sa 2025 na mas hababa sa hinagad kaining sobra 8.5 billion pesos. Sigun kay Ombudsman Samuel Martires, ang dugang na pondo ang kaipuhan para madugangan ang satellite offices asin makakuha nin mga dugang na abogado. Dagdag pa ni Martires na dapat pondohan ang pagpapakusog kan sa indang digitalization program kaiba ng pag-upgrade nin IT system matapos mahak ang sa indang IT system. Sinabi ni Martires, kaipuan indang magkuan nin dugang na 60 abogado para mapakaskas ang investigasyon asin pagresolber sa pugol nindang mga kaso asin reklamo. Mientras tanto, hinagad man ni Martires sa Kongreso na halion ang confidential funds sa saindang budget. Mientras tanto, mga tugang sa katakod pang bareta, nagtutubod si Ombudsman Samuel Martires na mas marahay na dainin confidential fund ang sa iyang opisina kaysa sa igwa, alagad dakol ang reklamo manungod digdi. Dahil kay ni hinagad ni Martires sa House Committee on Appropriations na haliuna sana ang confidential funds sa proposed 5.8 billion pesos budget kan Office of the Ombudsman para sa 2025. Alagad nakiuron si Martires sa komite na ikonsiderar ang pagdadagdag nin pondo para sa pagpatindog kan dagdag na mga satellite offices, pag-hire nin mga dagdag na abogado, asin pagsuporta sa digitalization program na inaprobaran man kan panel. Pipaimbestigaran po kan sarong senador ang pagkakaimbuelto kan nagkapirang mga elected government officials asin empleyado kan gobyerno sa illegal na droga. Sa Senate Resolution number 1163 na ipigbusol ni Senador Ronald Bato de la Rosa, tinawan ng direktiba ang Senate Committee on Public Order and Dangerous Drugs na imbestigaran ang nasabing issue.
Obheto kan nasabing investigasyon na linigon ang mga opisina kan gobyerno sa pagkakaimbualta sa ilegal na droga. Tinaawan doon kay ni na dapat na nakasunod sa standards kan qualification asin magserbisyo sa komunidad na wara nin impluensya kan illegal na droga asin ipinagbabawal na mga substance. Mientras tanto, mga tugang uminabot na sa 46.59 billion pesos ang kabilugan na kantidad nin illegal na droga na nakumpiskar kan Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA. Sigun sa PDEA, hali ini sa sobra 78,000 anti-drug operation poon kan Hulyo 2022 sagud Hulyo 31, 2024. Nanginginot sa mga nasabat ang shabu na uminabot sa 6,059 kilos, 74.69 kilo nin cocaine, sobra sa 100,000 pedaso nin ecstasy, as in 5,213 kilo nin marijuana. Katakod kay ni, nasa 6,726 ang mga nadakop na high-value individual. Mientras tanto, nasa 28,866 ang mga idineklarang drug-cleared na barangay sa bilog na nasyon. Sa iba pa niyatong mga bareta, gustong maaraman kan mga legislador ang tunay na dahilan kung nata pinadeport kan Indonesia pabalik sa Pilipinas sinda Cassandra Ong asin Sheila Guo. Sa Quad Committee hearing inaram ni President o Representative Joseph Stephen Paduano, co-chair kung nata dinakop kan Indonesian Immigration si Ong asin Guo. Sigun sa Bureau of Immigration, pigkukonsiderar kan Indonesia na threat to security and public order ang duwa. Sa dokumento na pugol kan Department of Foreign Affairs o DFA, Office of Consular Affairs o DFA-OCA, Passport Division na hali sa Indonesia, sinabi kay ni na may posibilidad si Ong na magbayular sa indang immigration law. Nakukulangan man si Paduano sa paliwanag na ni asin gustong maaraman kung nata naisip kan Indonesia na patakot sa indang seguridad ining si Ong. Nagpromisa naman ang Bureau of Immigration asin DFA na isusumitir ang dokumento na naglalaman nin kabilugan na paliwanag kan Indonesian Immigration. Ipasumitir man ni Paduano sa duwang ahensya ang mga nasyon na dinuman ni Ong bago ini madakop kaibahan ang mga point of entry sa nasabing nasyon. Formal na inilansar kasuudma ang Philindo Strike 4 2024, bilateral military exercise sa pagultanan kan Pilipinas asin Indonesia. Ang 6th Infantry Division kan Philippine Army ang host kan nasabi ng joint exercises na ginibo sa Maguindanao del Norte. Sigun kay Division Chief of Staff Colonel Edgar Cato, manlain-lain na ensayo ang gigibungon para mapakusog ang kolaborasyon asin operational efficiency kan puwersa kan militar kan duwang nasyon. Obheto kan joint exercises na mapaghandaan kan duwang puwersa ang pagsimbag sa mga patakot sa international security, partikular sa Timog Sirangang Asya. Makakatabang man ang ensayo sa pagiging handa kan militar sa pagkondukta nin humanitarian asin iba pang disaster response operation. Opisyal nang nagtukaw sa pwesto si dating Lipa City Mayor Maynardo Sabile bilang chairperson kan Presidential Communication for the Urban Poor o PCUP. Ini matapos manumpa sa iyang posisyon si Sabile sa hampang ni Executive Secretary Lucas Bersamin. Si Maynardo asa Sabile namundag kan June 2, 1957 sarong politiko asin negosyante. Siya naging alkalde kan Lipa magpuon kan 2010 sagkud 2019. Matapos ang 9 na taon na nanirbiyan bilang alkalde kan Lipa City, siya nagtukaw bilang undersecretary kan Department of Human Settlements and Urban Development. Mientras tanto, napili man ni Presidente Marcos Jr. si dating Court of Appeals Justice Stephen Cruz bilang chairman kan Board of Directors kan Philippine Postal Corporation. Pinanginutan man ni Executive Secretary Lucas Bersamin ang panunumpa sa serbisyo kan dating maestrado kan Appellate Court.
Mga tugang target po kan Department of Agriculture o DA na puunan sa Agosto 30 ang pagbabakuna laban sa African Swine Fever o ASF. Sigun kay DA Secretary Francisco Chu Laurel na nagkaigwan ng delay ang nasabi ng aktibidad dahil sa nagkaperang opisyal kan Bureau of Animal Industry ang kinasuhan sa Ombudsman. Siring kan mga nainot na pahayag, gigibuhon ini sa Lobo, Batangas kung saan nairehistro ang dakol na bilang kan ASF na mga kaso. Igwanin inisyal na 10,000 na doses ang sa indang gagamiton at sinini ginastosan kan gobyerno. Paglilinaw man kan opisyal na dainin pipiriton sa nasabing pagbabakuna. Tinakwan doon ni Marikina 2nd District Representative Estela Kimbo na may kukonsiderar na dipisil na punto kan sa iyang buhay bilang kongresista ang pagbulgar sa questionabling 125 million confidential funds kan Office of the Vice President o kaya OVP. Ini ang pinahayag ni Kimbo kasabay kan budget hearing kan Office of the Vice President kan nakaaging aldaw. Matatanda ang sinabi ni Vice President Sara Duterte na ang debate sa pagultanan ni Kimbo asin makabayan solo na si ACT Teachers Party List Representative Franz Castro parte kan script bilang pag-atake sa OVP. Mientras tanto binanatan ni Manila 3rd District Representative Joel Chua ang Vice Presidente dahil sa pigisabing pagiging entitled brat sa nasabing budget hearing. Dagdag pa ni Chua, ipinahiling ni Duterte ang tunay na ugali kini, partikular ang pagiging combative, evasive, disrespectful, asin uncooperative kan nasabing Vice Presidente. Inaprobaran po sa ikatulo asin ultimong pagbasa kan Senado ang propostong ley na may katayuhan na amyendaran ang nagkapirang probisyon kan Universal Healthcare Act o UHC. Sigun kay Senador J.V. Ejercito, ang pagpasar sa Senate Bill number 2620 mataunindalan sa hababang premium contribution para sa mga miyembro kan Philippine Health Insurance Corporation o PhilHealth. Nakapalaman sa propuesto ang probisyong pagbabawal sa pagbalyo kan anumang parte kan pondo o dilensya kan PhilHealth o kaya Provident Fund as in Special Health Fund papasiring sa General Fund kan National Government o iba pang ahensya as in government-owned and controlled corporations. Sinuguro man sa propuesto ang premium contribution kan migrant workers nakabase ini sa income floor 10,000 o 50% kan premium contribution kan migrant workers iyon sisimbagon kan national government. Mga tugang bareta po sa ibang nasyon, niyugyog nin magnitude 6.1 na linog ang kadagatan na parte kan El Salvador. Sigun sa European Mediterranean Seismological Center, ang linog may rarom na 33 kilometro. Namatean ang epicenter kini sa San Salvador asin maging sa Guatemala na namatean ang linog. Piga aarampa kan mga otoridad kung pira ang naging danyos kan nasabing linog sa lugar. Bareta po sa lado kan sports, naging magarbo ang opening ceremony kan 2024 Paralympic Games sa Paris. Ini ang primerong Paralympic Games na ginibo sa Paris. Nasa 4,400 na atleta hali sa manlain-lain na nasyon ang nagsabay para sa 22 na mga sports. Nagsabay sa parada ang 168 delegasyon sa midbid na Place de la Concorde asin Champs-Élysées. Sa primerong parte kan parada, nahiling ang fridge taxi na minaneho ni French Paralympic hero Theo Courin. Ang pulang kotse na minaneho kan French Paralympic swimmer na tinadtad nin mga Paralympic mascots. Nagkaigwaman ng air show and fighter jet kan France kung sa'y nagbuga inin aso na may kulay kan bandera kan nasabing host country. Yan po mga tugang ang detalyes kan mga bareta ngunyan para sa aga. Mga bareta pong maruluwas asin mababasa nindo sa mga periodiko nasyonal. Alagad enot ng nadangog sa Radyo DZGB. Ini po ang Bareta alas 5.
Si Nems Flora sa Technical Department, katuwang sa IT, Facebook asin YouTube si Jerome Martinez, sa production po si Shara May Leron. Sa pangaran kan mga nagsurat kan mga bareta, News Director Mar de la Cruz, katuwang si Mary Joy Jeresco, Jenny Balyaran, asin Angel Mustaza. Mga tugang akuman po sa indong tagapagbareta, Joshua Bino. Salamat po kan sa indong pag-antabay. Thank you, Kong Joey Sunset.